Chasal sanja jorao sakhamya chwraino twiwi auto malkhung bai sakham nogo tlangwi tongmani jorao achomsa TR01AM 1656 lomborni Bolero malkhung phaiwi thutai rima bai belaino sak dera baikha hinwi sawi khnarikha auto malkhung mothornai Rakesh Debbarma. Paithago Sidai naimwthang khorni naimwthangrok koktwma manwi patima thaio phaiwi sokphai baikha. Borok gari thutha laimani, abo bahai khe thutha khe case hai kha. Emne ani ayung 6 mas ni chwrai bwrwi khi phaiya wngwi o auto no phone khaiwi auto bai nokni hoito tulai phaimani buskha hwnkhe oro sokpai drop hwnkhe no lok gari, o lok gari emon speed abo side hoito sodor rogo gana. Hwnkhe narwk maliya bo direct iko auto no thotai riphaikha, auto no thotai riphaikha hwnkhe emne somo bono je driver drugs chao. Chwng oro check khaikha wngkha laikha, koyekta drugs ni bo mankha ang nokno phunukgano. O driver drugs chawi bo o gari chalogo. Chini sonno hoi go. Pura suchi rok man baikha. Mo chwng thana ni yago thana phunukha chwngno. Hwnkhe tabuk to Chachu hospital o nokho, ekdom Chachu hospital ni bwskango kunu gari phano hamnani kunu sombhob se kwrwikha tabuk. Thana to phaikha, thana phaiwi je o gari ni lebar mangnwi tongmani borokno tlangkha, tabuk forest phainai sai kwlangjak, hwnkhe rugi to hospital bisingo kwnwi ekdom serious, hwnkhe chwrai bo 6 mas ni tabuk bo serious kho. Tabuk oro nugwi mankha auto belai kheno auto bai thangbaikha, je oro kajak tongo, o passenger rok khe sago dukha bangkha. Emne auto chaloknai bo yak phati baikha jotono sap. Auto to yak phati baikha sap. Hwnkhe Hambai. Yang chwng Kisa khorang tor di. Cherai mantei absa kwrwi, sori hamya borok ano call khaikha ano, tei ang nahar thangkha, nahar ya koi ko phailaikha, phaikha hwnkhe chwng hospital bisingo hap drop, mane gate gana hano naikha. Hwnkhe a gari ekdom speed phaiwi chwngno phurai rwkha blogo. A gari khe twma gari? Bolero gari. Bolero gari. Bolero ko, lok gari hinwi khnao, hwnkhe ang bo sakla manliya, ang bo yak phari thangkha, hwnkhe gari rok thangwi thangwi hospital sogwi thangkha. Abo koita rok wng time? O, emne time khe 8ta rok. Je nini auto malkhungo kajak borok abo khe sago dukhu da mankha? Dukhu man. Tamo tamo? Eko ani yak dukhu mankha, hwnkhe tei yak tongo, yak dukhu mankha. Khorok bwswk tongmani auto bisingo? Emne ang bo horni phari lekhajak le do, ang gari o sap mane borok yang cherai ni maya bai kaplaijak mang se dol dol mane kalaikha, hwnkhe eko phailaikha ta ang bo koijon tonglai lekhajak le gari. Je nono cherai bai okra bai ta. Je nono thutai painai je Bolero gari hwnwi abo khe saboni gari saidi ma? Abo khe wansa rokni hinwi khnao ang bo saimanya. Je o gari bisingni khe kebo dukhu da mankha Bolero ni khe? Aroni maya. Maliya. Jephuru norok parani hai tongmani, ukuluk twi hai thutai paio? Parani hai hospital hapai dora borok ukuluk hai thutai bai kha ta. Oh.